Na ĩngĩ, nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye aineenea Nairobi Securities Exchange, President easya ta atongoi ala angĩ, we ĩvinda yake ĩkavika na akathi ayumanĩa wĩto wa kũmwenda ĩvetange ĩvinda ĩtambĩte kũvika. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Ĩtina wa mũsukumo mũnene wa kĩũteti ũla wĩthĩĩtwe ũimwenda Mũsumbĩ William Ruto kũtia wĩa, yu Ruto nĩweeyumĩlya na kũsũngĩa ĩvyũvi ya ũneeni ũyũ, aimenda ala methĩĩtwe maimwenda kũtia wĩa manengane ũsũngĩo. Aiweta nĩmaĩlĩte kũka na mawatho ma kũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ ti ũneeni mũthei. I listened to another group of friends and Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. Maybe because you don't agree with the ideas, the policies, and the plan he has for our nation, which is okay. But please, would you kindly favor us with your counter plan? Mũsumbĩ Ruto aisũngĩa ũneeni wa mũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, mũo wa mawĩa, ũlũsani, katĩ wa mawalyũku angĩ, nĩwaweta kĩĩ kĩyĩsa ũtethya vate na mũvango mwaĩlu. One term, Kasongo, Ruto must go is not enough. And we are going to have a candid conversation. Nobody is going to corner us. I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40, 50 years. And he wants to be president. And I listened to him say, "Kenya is a failed state." And I ask myself, so for 40 years, you have been working in a failed state? So you want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in? O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta ũlei waw'o waĩlĩte kwĩtha na sera, kwoou aivũthĩĩsya wendekethyo wa kũmũvetanga ovisinĩ vate mũvango, ayĩelekany'a kĩthito kĩĩ na ũlũsani. We cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out." And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship. If you seriously have a plan that does better on the economy than I have, that does better on health than I have, that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Now is the listing of the President nĩ mũvũvũanu vyũ. Yu nĩ ũneeni wa ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineenea ndambũkanĩ syake nthĩ ya Amerika. Aineena na atongoi ma makanisa ma nthĩ ya Kenya ala mekalaa nthĩ ĩsu ya Amerika, Gachagua easya kana President Ruto ndekũelewa nĩ kĩla mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya ũkwenda na kwambĩĩsya kũtũla mũtĩ ũla waĩ President Uhuru Kenyatta. O ũndũ ũmwe nake we Rigathi kwothotheea nduthĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩte kw'o. Lina Mũsangi nũkũelesya. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene Rigathi Gachagua ũneena na ndongoi ii sya makanisa kũya nthĩ ya America ndambũkanĩ syake nthĩ ĩsu, nĩũendee na kũmũĩkĩsya ndeto mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta mũsumbĩ ta ũtekũelewa kĩla Akenya mekwenda na kwĩkala aũtũla mũtĩ atongoi, kanisa, ũndũ ũmwe na asyai kumana na nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe syũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩthĩĩtwe kw'o. Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, "No, no, no, no. These people have been incited by Riggy G and Uhuru." You know, the president does not know the problem in Kenya. He has given seven reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said, "No, it is the NGOs and the civil society." He stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's the church. Okay? He said the church, you know, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind? Gachagua amwenda mũsumbĩ athiane kĩla kĩũtetya ngũkũ nthĩnĩ wa serikali ĩĩ na kũmanya kĩla kĩkwothothea nduuthĩ na mĩatĩanĩo ya mũika. Ĩngĩ aweta mũsumbĩ ta ũemetwe nĩ wĩa wake na vala ũkũwetwa ketha ethĩĩtwe kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, nthĩ ndĩtha ĩvikĩte vala yĩĩ kwa oyu. What ails your country? You are president. You have the necessary facilities at your disposal to give you information. You have the National Intelligence Service. How come you have six different causes of the challenges you face from the Gen Z? It is the same country, you are the same president, they are the same Gen Zs, but you have six different causes to the problem in Kenya. And it's simply because he doesn't want to accept that he has lost it and there is a problem and address the problem instead of saying the boys and girls are being incited. If he was honest to himself and listened to the problems the young people are raising on behalf of the country, we will not be where we are. So our administration will have that as our modus operandi, listening to the people of Kenya, engaging with them at every stage. And as he supports me, I also support him. Together with my children. There is nothing else. He's the head of our family. And I don't know what anybody has a problem, a husband moving with his wife. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya budget, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwaumanĩe vyũ vyũ ya kĩũteti ĩla yĩendee kwongeleka ũleinĩ na atetinĩ ma silikalĩ, aiweta ũkosete mũsingi wa vata wa kũneenanĩsya maũndũ mũkalĩ ala maendee na kũthĩny'a mwene nthĩ wa ũkwati mũnini ta mathiĩ maingĩ na kũlea kwĩanĩwa kwa mawatho ala silikalĩ yathana ĩvindanĩ ya kampeini. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Nyoro nũlũlũmĩĩlye ũnĩ wa nthĩ nĩw'o wa vata na nĩ lasima maũndũ onthe mathũku ala maendee na kũkũsĩĩwa oyu mambe kũneenanĩw'a na kũthĩnĩkĩwa ta vata wa mbee, mbee wa kwambĩĩsya masemba ma ũteti ũkĩte wa 2027. Benjamin Mwaka na maũvoo. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget, mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro nĩwavũthĩĩsye ũteti ũũ mwingĩ ũendee, aiweta makũlyo mũkũlya ĩkũkony'a mathĩna ala maendee kũthamasya mwene nthĩ nĩmo mekũendeea kwĩkala kĩvindunĩ mate na ũsũngĩo. Vala waweta wĩa vake asakũie nzĩa ya kũkeelelya silikalĩ na kũkũlya makũlyo momũ kwa President William Ruto kũkony'a kwonza kwa uchumi na ngova mbingĩ sya kĩvindu ite na vaita kwa mwene nthĩ. Aiweta ũteti wa mwaka wa 2027 ũla ũendee kũvuvĩwa mwaki nĩ ateti nthĩnĩ wa ũlei na silikalĩ kwa oyu wĩ na vata mũno. You may talk about which seat you want and which position, but we need first of all to talk about things that are very critical for the country, which should be stopped, so that at least even as people talk about political contest, we have a country at which people are contesting to lead. That is why I have been very forthright that I want to remain in this lane, because I think it gives Kenyans more value for the salary I get as a public servant. Kwĩanana na Nyoro nĩ kana President William Ruto nĩwakengie ene nthĩ mũno kambeini mbĩtu. Mbee nĩ kũkony'a ngova mbingĩ ila wathanĩte ndakekũny'a nasyo oosa ũtongoi, ila oyu siendee kũũmĩsya mwene nthĩ. And the promises you make are supposed to be informed promises, meaning you have analyzed all the situations. I was there in 2022. The agreement with the people of Kenya was that we are not continuing to dig the hole of debt, that we'll do whatever is necessary. Instead of digging the hole, we were going to pay off more debts and borrow less. Unfortunately, the reverse has happened. So that's one, that we needed not to continue doing the same, same thing and expecting different results. Nĩwakũna kwita kũwa mũvango wa silikalĩ wa affordable housing, aiweta wĩna unĩko kwa mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na akũni ma viasala ma kĩmbene, ewetwa naĩ wĩthĩwa na vaita ethĩwa ũũngamĩtwe nĩ atandĩthya ma kĩmbene. In the year 2024, while we see our timelines jamming with housing projects done by government, the housing subsector of our economy shrank by 2%. So when you look at those kind of things, they should inform the government what is it. And in my deduction there is that the 75 billion Kenya shillings that Kenyans are paying through the housing levy was more productive for the economy when it was in the private hands. Na yu Nyoro eweta kumanwa na ũũngami mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ na mĩvango ĩte na vaita kwa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Yu onaw'o vengi mũnene wa nthĩ yonthe wa IMF nũsembie na kũvanda ndanĩu na silikalĩ na kũtila mwanya wa ngovo na ĩmwe kuma kwa silikalĩ ĩno. It is the IMF that walked away from government, because some of the things I have been raising here, like securitization, are not acceptable to anyone who has some basics of administration of public funds. If you want cheap money in terms of interest rate, then you have to do what is right for the economy. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Bishop wa kanisa wa Full Gospel ũla ũũngamĩe Yatta na Mwingĩ vaa nthĩ ya Kenya, Samuel Kathita, nĩwakũlya Akenya na mũno mũika kũtaanĩsya na kũtwaĩĩsya maandamano na vandũ vake kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Aineena na Mũtongoi TV, Kathita nĩwonany'a kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ ũkwati wa Kenya wanangĩtwe nĩ maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a, aiweta kana methĩĩtwe mate kũete movĩndũku o na amwe ma kĩũteti. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Samuel Mbithi Kathita. Bishop wa makanisa ma Full Gospel ũvonge wa Yatta na Mwingĩ, Samuel Kathita, nĩwamathuthya amũika kũeka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, na vandũ va ũu mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũete ũtongoi ũla mekwenda. Mũika, nĩngwenda kũmataa nĩ kana mavĩndũe mũkitĩle woo, maeke kũkita kwa nzĩa ya maandamano, nũndũ nĩmo mekũawa. Na ĩla mooawa nĩ kula sya mũndũ, nĩ kula ya mũndũ yaa. O na ala mekwĩtya kula, ũmanye no kula yaku yaa, na ndũkamyona ĩngĩ, nũndũ mũndũ ũsu amina kũawa ndakokĩla ĩngĩ akakũne kula. Nĩenda mũika kethwa nĩmokita kaũ wa kwosa kula, ũkethĩa nĩmoosa kula mbingĩ, nĩ kana mũndũ ũla mekwenda kumya mamumye, na ũla mekwenda kũlikya mamũlikye. Ũsu nĩw'o ũĩ. Aineena ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi TV, Bishop ũyũ nĩwookĩlye ũkayo kumana na mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩw'a, aiweta ta yĩetete wasyo mũnene na ũkũnwa kwa maviasala, ĩndĩ vate ũsũngĩo o na ũmwe. Kenya yĩendee na kwĩmina nũndũ ĩla kwĩ na maandamano, syĩndũ sya mũndũ ila wamanyie ĩvinda yingĩ nĩsyĩkwaa. Mũndũ wĩ o na mbukyalĩ ta vaa tũkĩte ũta syĩndũ, mbukyalĩ yake nĩkwanangwa, nyama iĩwa, nyũmba ĩyanangwa. Kwoou maandamano aa mai vandũ matũtwaĩte vaseo. O ĩngĩ, mũtavany'a ũyũ nĩwamenda atongoi ma ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a, nĩkwĩtha vai ũndũ ũsenzya matukũ ma ũsakũani. Kethwa andũ ma ũpinzani nĩmekala nthĩ na serikali, makew'ana kũekana na kĩndũ kĩĩ kĩkwananga, kĩkũmina syana sitũ, na kĩũmina malĩ yaitũ. Nayo ũpinzani nĩwaĩle ũmanya ve mwaka ũla ũtw'ĩtwe wa ũnyuvani, nũndũ nzĩa ya maandamano ndĩĩsa kũtuma tũsenzya, not in Africa, tũsenzya mũthenya wa ũnyuvani. Mũthenya wa ũnyuvani nĩ 2027. Na yu kĩla mũndũ ũkwenda kĩvĩla, onethwa no kya ũta maiũ, aĩlĩte kweteela 2027. Ũvoo wa andũ ma makanisa namo, kethwa nĩvethwa ve andũ mekũchochea andũ, o namo nĩ maiendete nesa, nũndũ mbee ithyĩ andũ ma kanisa twĩĩtwe tũvoye, na mũno mũno tũvoye nũndũ wa andũ ala me ũtonyinĩ, not those who are outside the authority. O ĩngĩ nĩwaenda mĩvĩa ta ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ĩkanisa, o vamwe na koti kũtethya mawĩa maw'o vate kũlikĩlĩĩlwa kũu mayĩatĩĩa mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ katiba ka Kenya. Nasyo koti sililye itũmĩe mĩao nesa, ieke ũtũmĩwa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, nũndũ ĩla siũtũmĩwa na nzĩa ĩtaĩlĩte, o nasyo niũtũla katiba, syĩthwa syananga katiba ya Kenya. Andũ mekale nthĩ, masũanĩe, na kula sikũnwa, andũ meyũmbany'e ũmantha kula, na syambĩĩe ũnyuvana, nayo IEBC ndĩkekĩwe mũvuko, ĩtavany'e ta nthĩ ila ingĩ, kula ila syakũnwa na italwa ũtheinĩ, na kũikaandĩkĩthw'e kula sya nza mũndũ ũte wa Kenya, nũndũ ithyĩ nithyĩ Kenyans twaĩle kwĩnyuvĩa mũsumbĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kavindanĩ kaa, mbaĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa syĩthĩĩtwe syĩsukumĩa kũtambũlĩkana nthĩnĩ wa serikali ya kaunti ĩĩ ya Mombasa na kũteta ĩtina wa Gavana Nassir kũlea kũsakũa amwe moo kuma mbaĩnĩ ĩĩ nzamanĩ yake ya maminista. Yu mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ĩsu nĩyonekete ĩte na ũmwe, vala mũlengo ũmwe ũkũweta kana wĩkamũkwata Gavana Nassir mbau ũsakũaninĩ wa 2027, na angĩ meweta kana no atongoasya kwa tamu ilĩ. Ũũ ũka ĩtina wa imwe sya ndongoi kuma mbaĩnĩ ĩĩ ya Kamba kwonany'a kũlea kwĩanĩw'a kwoo nĩ ĩtambya ya Gavana Nassir kũmavathũla, ona ĩtina woo kwĩtĩkĩlana ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2022, na angĩ kwoneka maimũtetea Nassir na kwasya kana makamũkwata mbau ũsakũaninĩ wa 2027. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Ĩtina wa mũanĩko ũũ wĩthĩĩtwe ũyoneka kwĩ mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba vaa kauntinĩ ya Mombasa, yu amwe ma ateti, ene nthĩ na mawakili kuma mbaĩnĩ ĩĩ nĩmaweta kana mũanĩko ũũ nũvikĩĩa kũmanenga vinya atongoi kũmatũmĩa naĩ, vala yu mamakũlya kwĩthĩwa me mũamba nĩ kana kũanĩsya agenda syoo. Ni makosa sana kweli Abdulswamad, kwa dhani nimeonia na Akamba ivila ya kũnengwe, mũsĩ ũnengane mũthemba wa CS, mũthemba wa ivila hizi va county, ekĩte makosa sana, kũla kweli. Lakini for now, let's forget about it. Let's forget about it. Nũndũ wachunguza sana va county, ma MCAs ndio mathaa makũnengwa nafasi sya slot makwete. Na kũka kũvika yu ndikwona ũndũ ngavana ũsyaĩtye mbaĩ ya Mũkamba. Kĩla kĩendee nĩ kũtũmĩa o tũmũndũ tũtiti vaa na vae, tũla tũendee kũvũnĩa vau katika ovisi ũsu wa ngavana, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩtwa mobilize Mũkamba ũla ũngĩ wa kawaida, nĩ kana Mũkamba one to kũtambũlĩkana katika kaunti. Ĩndĩ Mũkamba ndotambũlĩka katika kaunti. Nĩmakũweta kana vinya ũũ methĩĩtwe maitũmĩa kũete mũaanĩko ũũ waĩlĩte ĩthĩwa wĩtũmĩka kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ĩĩ nĩyakwata myanya ya kĩũtongoi kuma kũla kwĩ ma MCA nĩ kana kũvingũĩa mwanya ene nthĩ ala angĩ. Twaĩlĩte kũmanya ethĩwa twĩ aingĩ, andũ mekw'o ala metawa matapeli kana mabroka ma kwaany'a mbaĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa mbaĩ ĩsu nĩyĩthĩwa ĩte na vinya. Nĩtaĩlĩte kũmanya kana yu nĩtaĩlĩte kũũngana na tĩileana na mabroka ala metawa ma professional brokers, tũleane namo, nĩ kana wĩse kwĩthwa nĩtethĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe ta mbaĩ ya Mũkamba, nĩ kana wĩthĩe tĩamba ũkaĩka, tĩamba ũkaĩka kwa ũraisi. Andũ ala atongoi ma Ũkamba kana ekali ma Ũkamba me vaa, ala tũkũnaa viasala Mombasa, na ala motũmĩka naĩ nĩ kaunti, kwonany'a ta twĩ awakilishe vau. Twĩsĩ nesa nĩtwonetwe nũndũ twĩnakwata slot ya minister katika kaunti, na ti haki, na ti sawasawa, nũndũ ta stakeholders na ta andũ aingĩ katika kaunti, nĩ ũndũ wa kũmakya mũno ethĩa nĩtũtonya kwĩthĩa na ministers katika kaunti, no kwĩthĩa ve minister, ethĩa nĩtũtonya kwĩthĩa na ministers katika kaunti, no kwĩthĩa ve minister Mũkamba, na ũkwĩthĩa twĩ na atongoi ma mbaĩ na akũni ma viasala makwenda ũtũmĩka naĩ kĩsiasa. Nĩmakwete kana yu mbaĩ ĩĩ na ĩla nĩ namba ilĩ kwa wingĩ wa akũni ma kura vaa kauntinĩ ya Mombasa yĩthĩĩtwe yĩtw'e ĩtina kũkosa imwe sya ivĩla nĩ kumana na kwĩthĩwa na mũaanĩko vala yu maumya wĩtano kwĩ mbaĩ ĩĩ kũamũka kuma toonĩ kũneena na wasya ũmwe nĩ kana maeke kũtiwa ĩtina maũndũnĩ meũkonya ũtongoi. Lele mũno 2027, twĩ na mũvango wa kũtongoesya nthĩ yonthe, tũnengane president katika Kenya as a country, na no mpaka ithyĩ at our level kũla twĩ ta stakeholders ma community, no mpaka naitũ twĩthe tũkwatanĩte moko. Ve ũndũ tũkatongoesya Kenya ethĩa ithyĩ mbene twĩamba ũkwatana moko na tũkew'ana na tũkethĩa twĩ na mũsimamo as a community. Kamba na amũke na mũkwakisha nĩmwalika kwa, nĩmwachagua MCAs va Changamwe vilivyo. Mwĩna uwezo wa kwĩkĩa ma MCA atano. Oyu ve mwe MCA ũno ũmwe, ikũtwĩke kũlalamika mana kidogo, na ndio na kwa ũthũku makosa maitũ. Nithyĩ tũtaachagua ma MCAs. Kwa hiyo, let's wake up. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩendee na walany'o wa kũmathũngũlũla na kũthiana amwe ma masyĩtwa ma andũ ala mendekethetw'e kũtw'ĩka amemba na ene ivĩla ma nzama sya mũsuvaa ya Masakũ, Kangundo na Mavoko. Walany'o ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwa mĩthenya ĩtatũ. Kwĩanana na mũnini wa spika mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩ kana nzama ĩĩ ĩvanĩĩwe kũtetheesya vanene kũlũnga maũndũ ma kĩ-ũthũkũmi kauntinĩ ĩno myananĩ ĩsu yĩ kĩvathũkany'o kethĩwa masyĩtwa aa nĩmekwĩthĩwa maivĩtũkĩthw'a. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Mũnini wa spika Stephen Nzue Mwanthi na ĩvindanĩ yĩla mamina ũtwaĩĩsya walany'o ũsu kwa mũthenya wa mbee, nĩwaelesya kana mbodi ithi sya municipality syamina ũvĩtũkĩthw'a nĩsyĩkwĩthwa syĩtetheesya vanene kũkĩlya maũndũ ma maendeeo masokonĩ me kĩvathũkany'o, ũndũ ũmwe na kwaĩlya mĩsyĩ mĩnene. Nĩtwambĩĩsya ĩseso ya kũthiana amwe ma masyĩtwa ala manaetiwe nĩ gavana ma municipality boards sya Masakũ, Kangundo na Mavoko. Na nĩtambĩĩsya ũmũnthĩ nĩ ĩseso yĩũthi mĩthenya ĩtatũ, vala twĩĩtha tũimathiana na kũmakũlya makũlyo kwĩanana na experience yoo katika kũũngamĩĩa i municipality isu itatũ. Nĩ requirement yĩthaa yendekaa kwĩthĩa na board ila syĩtha syĩũngamĩĩa mataoni kana masoko ala manene mena municipality. Na nĩtũyĩendea kwa mĩthenya ĩtatũ, kenda twamina tũtũnge masyĩtwa kwa gavana, gavana ĩndĩ aende akama confirm matonye kũlika ovisinĩ. Nĩ kenda wĩthĩe tasembania na ĩvinda ya Bengi ya Dunia, ĩla nĩ fund ya counties kana municipalities, kwĩsĩla mĩvango tofauti tofauti. Kwoou ithyĩ ta mbunge tenda twĩkalaa ata nĩ kenda wĩthĩe taendania na ĩvinda kana nĩ ta meet deadline ya Bengi ya Dunia ĩla tũnengetwe, na so far nĩtũendee nesa. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaelesya kana masyĩtwa ayu mamina ũvĩtũka mbunge, amemba asu maithaa maitetheesya kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa masoko, o ũndũ ũmwe na mĩlati ya maendeeo ĩla yĩkawa masokonĩ nĩ vengi wa nthĩ yonthe, o ũndũ ũmwe na mĩlati ĩngĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Mina ũvĩtũkĩthya nĩ board ya municipality, nĩ board ĩthũkũmaa ya ũtetheesya, no board ĩngĩ, no board ya some ya oversight, ya ũsisya mbesa syooka kũu masokonĩ na ũkũna public participation. Kũu andũ nĩũkethĩa nĩmesĩ, nĩtĩsĩ kũu masokonĩ nĩ kyaũ kĩtekĩke na nĩ kyaũ kĩkwenda kwĩkwa. Kwoou tĩtha tĩ expect kwĩthĩwa na ũvathũkanu na maisya mazingira ma masoko, kenda wĩthĩe issues sya drainage, issues sya kwĩkĩa cabros, nĩmasya kwa vakuvĩ. Ii syĩndũ syĩsyoka kũka kũu. Mbunge yamina ũmavĩtũkĩthya, nĩwe masyokaa, nũndũ committee yamina, nĩ committee ĩilye nthĩ, committee yamina, masyĩtwa makaetwe katika plenary, ĩla nĩyo assembly chamber, nĩ kenda mbunge yũke ya approve. Ya approve ĩndĩ maitũngwa kwa governor kenda wĩthĩe nĩmalika ovisinĩ, mambĩĩsya wĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masaku. Asu sub-county ya Mũtomo ĩla kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo nĩmeekaĩle silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo ĩvikĩe na kũlikĩlĩla katĩ ĩtina wamo kwĩthĩa maendee na kumya maelo ala methĩĩtwe mayĩthĩa syana syoo no kana kũũngamĩa ngalama sya mathaũ. Maineenea sokonĩ wa Mũtomo ku Kĩtui kya Ĩtheo nĩmaumbũla kana methĩĩtwe mayĩtw'a ilovia mbingĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na ũvalany'a masomo ma amanyĩw'a.